Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, kalivũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, matukũ 9, mweinĩ wa 9, mwakanĩ wa 2024. Kalivũ tũmanyĩthye maũndũ me kĩvathũkany'o mekĩte Ũkambanĩ, Kenya yonthe, na nthĩ sya nza. Neena naitũ kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ 39151 wambĩĩsye na Ndeto TV. Mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nĩtawa Steven Mwema, twĩ na Teresia Mwende nũkũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Yeah. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Wavinya Ndeti easya ti mũkwate, ndoyĩte mbesa na ndavingĩtwe Ũngelesa, nĩũkĩte Kenya. Amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ Masakũ na Mombasa nĩmatwaisye maandamano measya maikwĩthukĩĩw'a. Ene nthĩ Kangundo nĩmavinga lelũ wa Kangundo kũthi Ilovi, mbanga yeekĩka na ambulance yaselewa kũvika. Na silikalĩ sya kaunti nĩsyĩkwenda kaunti kĩvathũkany'o sya vengi kũtetheesya kwaĩlya ũthũkũmi syenda kĩĩ kĩmĩwe kĩ mĩao. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwavyaĩe ĩtheka maũvoo ala maendee kũnyaĩĩkw'a mĩtandaonĩ kana we na mwanae nĩmekĩtwe mbĩnĩ na kũsiĩĩwa nthĩ ya Ũngelesa maikonanw'a na kũkwatĩkana na ilovia mbee wa milioni 600. Maũvoo ala waelesya maendee kũnyaĩĩkw'a nĩ nthũ syake sya kĩũteti. Aineena kwĩsĩla nzĩa ya simũ, Wavinya kuma nthĩ ya Ũngelesa nĩwakũlya ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ methĩwe na mũuo na maivũthĩĩsya nzeke ii, ayĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma Masakũ kana we na mũsyĩ wake me ũsũvĩonĩ na vai thĩna o na ũmwe ũmekũmbĩlĩte. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ maikũlya ene nthĩ maikatĩĩe maũvoo aa ma mĩtandaonĩ. Joseph Kĩtheka nĩwaendee na kũua ngewa ĩsu, na yavya no kũtũnengelelya. Twĩsonga na mbee, tũsisye maũvoo angĩ. Amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya Machakos University mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ nĩmatwaisye maandamano kũleana na mũtalatala mweũ wa ndĩvi ya kĩsomo kya ĩũlũ, kĩndũ kĩla kyatuma ũkui ũtambaĩka kwa ĩvinda lelũnĩ wa Masakũ kũthi Wote. Volisi nĩmalasimĩkie kũmbũkya amanyĩw'a aa ala maleile kũũngamya maandamano. Volisi ilasimĩka kũthyũũka mũsyĩ mũnene wa Masakũ kũsya wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ. Amanyĩw'a aa mayasya kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto nũleete kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. Boniface wa Mũtĩsya nĩwe ũkũtũelesya. Maũndũ ma ũkui kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ kũthi mũsyĩnĩ wa Wote nĩmatambaĩka na kũvĩngĩsĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na kĩĩ nĩ kũatĩanĩa na mĩatĩanĩo kana maandamano ma amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos University, na ala methĩwa maileana na mũtalatala mweũ wa imanyĩsyo sya ĩũlũ. Comrades power! We want to state unequivocally, without any fear of contradiction, without any fear of intimidation, that these bans, this sort of bans is comical, pure balderdash, nonsensical, and we are requesting, and not requesting. We are talking in the way that the government will understand. We are talking in the way that the government will understand. Hii issue ya bans itolewe kabisa. Funding model is not suitable. The categorization is very poor and very unethical. So as students, we rise to downfall this new banding model. So as students, we rise with solidarity to say that this banding, this funding. Aa maweta mũtalatala ũla wĩvo ũkonetye kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ nũendee na ũvathũla aingĩ ma amanyĩw'a, na ndwĩ kĩeleelonĩ kya kwĩkĩa nthĩnĩ amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini. We promised the other time that we are going to continue being on streets. We are going to ensure that our rights have been facilitated. We are going to ensure that this new funding system, which we say and we've confirmed is discriminative, is no longer going to have any future in this country, is no longer going to have any future in any university. Mĩatĩanĩo ĩno yambĩĩie mwendonĩ wa saa 2 masaanĩ ma kĩoko, na volisi kũlikĩla na kwenda ũnyaĩĩkya mĩatĩanĩo ĩno. Ateo amanyĩw'a maendeea na mĩatĩanĩo na volisi kũvulana nao no kana kũikethĩwe na wanangĩko maithyũũka mũsyĩ wa Masakũ. How can you use a live bullet to a person who is just, nini, protesting to his rights. So leo tumekuwa tumetulia, tunaomba ya kwamba tutakuwa na peaceful demonstration, tupewe tu protection na tukiwe salama. To the policemen, they are now dealing with us with live bullets. So we say, if you want us to fight, we will fight for these students, we will fight. You are throwing for us these live bullets. We are not animals. We will fight against you. We are not animals. We are students. We are comrades. Comrades power. No kind of intimidation, no kind of humiliation is going to get us out of the streets. We remain peaceful despite the threats from the police. We are going to be in the streets and our voice must be heard. And a message to Mr. Ruto, we are saying, stop intimidating us. Kĩla amanyĩw'a aya maweta nĩ kana President William Ruto nũvindĩĩsye kĩĩo kyoo, na ve waĩlu mũtalatala ũla wa tene ũtũngĩĩwe kwĩthĩwa wĩ mĩsinginĩ ya kwĩkĩa amanyĩw'a onthe nthĩnĩ wa mĩtalatala mĩseo, na mũno mũno ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini mataĩle ũvinyĩĩka nthĩnĩ wa masomo ma ĩũlũ. His Excellency President William Ruto, you've been so arrogant, you don't want to listen to Kenyans, you don't want to gather our ideas, you only defend your issues, you only defend what you think is right instead of what you know and what the constitution knows is right. It's burdening our parents, and we are saying a big no with capital letters to the new funding model. The government is not listening. It is calling some dialogue which is not working. We saw the CS Education Ogamba calling a meeting, forming two committees, calling off the protest, but we want to say that we are not going to call off our protests. Even if they form 15 committees, still we have no solution to our problems. The problem is scrap off the new funding model and let's go back to the old funding model. We are doing a demonstration just to oppose the new funding model because in Kenya we just have three classes, the lower one, the middle, and the upper one, which is for the rich. So you are pleading with the president just to reduce the bands. At least the band should be a minimum of three. Ĩngĩ nĩmatũla mũtĩ amanyĩw'a ala angĩ manaũngamisye mĩatĩanĩo kana maandamano, maweta ta manamavũnyanĩie na matena wendi wa kwĩthukĩĩsya kana kũtetheesya amanyĩw'a ala angĩ kũendeea na kĩsomo maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini. Vaa mathana kana nĩmekũendeea na mĩatĩanĩo yoo kũvika ĩla silikalĩ ĩkethukĩĩsya kĩĩo kyoo. Wale wenzetu wa Nairobi ambao wamefutilia maandamano si wenzetu. Wale ni watu ambao wametafutwa ili walipwe pesa ili wa disrupt our peaceful demonstration. And we are not ready to sell our freedom as comrades. We've been raising our issues with the president. The president is aware and he has never responded positively. We call Ezekiel Migosi Ogamba, in the next 24 minutes, he must do away with this new funding model. Kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Maũvoo angĩ ma mũthemba ũsu, amanyĩw'a imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmakwatĩanĩa na ala angĩ Kenya yonthe kũleana na mũtalatala mweũ wa kũĩvĩa kĩsomo kya imanyĩsyo ii kana New Higher Education Funding Model. Matongoew'e nĩ atongoi moo kuma kĩmanyĩsyonĩ kya Technical University of Mombasa, amanyĩw'a aa measya kana mũtalatala ũũ mweũ nĩũmavinyĩĩa amanyĩw'a mũno kuma mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩe kĩũkwati na kũnenga ĩvuso ĩseo ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mwĩanĩu. Angelina Museno kũtũelesya. Amwe ma amanyĩw'a imanyĩsyonĩ nene vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩsye maandamano maeleana vanene na mũvango ĩmbya wa silikalĩ wa kwĩthĩĩlwa vyũ imanyĩsyonĩ nene, maweta kana nũkũvikĩĩa kũtia imwe sya syana ite kũkwata masomo nĩkwĩthĩwa nĩ mũkuo mũnene kwĩ asyai ala matetonya. Wenye wameadmitiwa kama hii wiki, last week, ni wengi ni wa band 4 na 5. Kumaanisha the band 1, wale ambao wazazi wao hawana kitu, hawajafika shule, wako bado majumbani. And those are dreams, those are future doctors, those are future leaders. That means their dreams are, yeah, they are being killed. So, tunasema fee imepanda. New funding model imefanya fee ipande. Zitafanya satellite campuses zikufe. Na hatuwezi enda sote main campuses. Tunatoka mbali tukuja hapa kusoma. So tunasema satellite campus isiuawe. The government is raising fees to kill these institutions zenye ziko hapa mashinani. Nĩmakũlya amanyĩw'a onthe mavikĩe kũĩva ndĩvi yĩ na wĩananu vala menda nĩ kana kĩla ũmwe avikĩe kwĩthĩwa e mwĩanĩe na avikĩe kũkwata maũvundĩsyo nĩ kana kũanĩsya ndoto yake. Ruto alisema anataka poor people kids to learn, lakini vile anafanya anatumaliza sote. Kwa hivyo sisi tunasema new funding model ianguke. As we are against the e-payment model, I wonder where our money is going, because the new funding model has come with a new way of paying fees, which is very uncouth. I personally, I sat down yesterday and considered the Vision 2030. The education, the thing they are talking about education is very cogent, and I don't understand what they mean by the fact that they want us to pay, like, when you want to join, your fee payment should be like 600,000, then your parent is paying 5,000, and then the parent asks you, "Where will we get another amount, the remaining amount?" Very cogent, very uncouth. Ũũ ũka ĩtina wa silikalĩ kwĩ mũthenyanĩ wa kyumwa kũtangaasa kũseũvw'a kwa komitii ilĩ syĩ mwanya na ila ikũvikĩe kũthũima mũvango ũũ imbya wa ndĩvi ya imanyĩsyo nene. And this one goes direct to the Presidential Working Team and to the Cabinet Secretary, Ministry of Education, and to all the stakeholders in the education system, or the Ministry of Education. Go back, reschedule the MTI, the mean testing instrument. Reschedule that. Number two, I'm sending to the President of the Republic of Kenya that be very keen with the loans you are giving to the student of the Republic of Kenya. Can you come down, stipulate, or can you construct a working force to look at the bursaries, the amount that are given to MPs, governors, and the women reps? Can you take a percentage from it, then increase the HELB? Student, not only in TUM, even if you go to UoN, even if you go to Jaramogi Odinga University, I'm telling you the truth, that comrades are going through a lot. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. O twende na maũvoo makonetye maandamano, ũkui lelũnĩ wa Kangundo kũthi Ilovi nĩ wamba kũũngama kwa ĩvinda ĩtina wa ene nthĩ kũvinga lelũ kumanwa na kĩla mateta ta kũleelw'a kwa ũthũkũmi nthĩnĩ wa ũkava wa kaunti ya Masakũ kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ. Ũũ woka ĩtina wa mbanga ya lelũ ĩla yakongana, yĩla yakonia ngalĩ ilĩ, ĩmwe ya kĩmbene na ĩngĩ ya akua 14, ila syavĩngĩsana na kũtia andũ kauta mena maũmĩsye. Ũthatu wa ene nthĩ aa nĩ kwĩthĩwa ngalĩ sya ambulance sya kaunti syakua mbee wa ĩsaa yĩmwe kũvika vaa, ene nthĩ mailasimĩka kũmantha ngalĩ ĩngĩ ya kũkua ala maũmĩa na kũmatwaa sivitalĩnĩ wa Kangundo kũkwata ũiiti. Boniface. Nĩ mbanga ĩla ĩkĩtĩkie masaanĩ ma kĩoko matambya kauta kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Tala lelũnĩ wa kuma Kangundo kũthi Ilovi. Andũ kauta vaa maikwata maũmĩsye, na ene nthĩ namo kwĩthĩwa na ũthatu mwingĩ maiteta kana ngalĩ ya kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ kana ambulance nĩselewe kũvika kĩsionĩ kĩĩ. Mailasimĩka ĩngĩ kũvinga lelũ ũyũ no kana kũmantha ngalĩ ya ũkua ala makwatie mbanga. Na nĩnethwa navika vaa Tala Boys, nũndũ ve accident yethĩwa vo, na neethĩa andũ maendee na kũũmĩa vau, kĩla mũndũ ate na shughuli sya kũmanya andũ aa memĩtw'e nĩ kyaũ. Na nĩtwosa hatua twakũna Kangundo tũtie ambulance, lakini ambulance ndwĩnesa ũkwata. Ĩla nakũnĩa mũthũkũmi wa Kangundo ũkwĩtwa Mũtutu, nĩw'o ndatĩka ĩsu wambĩa kana ambulance nĩyũkĩte. Ĩla twamina kũũngamya ngalĩ vaa na twavinga lelũ, nĩ kenda andũ twamaumya matatũnĩ twekĩa andũ asu maũmĩĩtwe matwae Kangundo. Yu nĩndĩ tũkwona ambulance ya Kangundo yavika vaa, na twĩĩtwe kana ambulance ĩno nĩ nthũku. Yatonya ũvika vaa saa isu ata twamina ũvinga lelũ, nĩ kenda andũ matwae Kangundo, na twĩwa yĩ mauta ma 500. Wĩa ũla ũtethaw'a kaunti nĩ wa kyaũ? Twalasimĩsya twosa ngalĩ ya kĩmbene yatwaa andũ sivitalĩ Kangundo. Kwoou we ask you, Madam Governor Wavinya Ndeti, tũkũlye ngalĩ syonthe, ambulance ila syĩ Masakũ kana ila syĩ Tala, syonthe wĩthĩe twĩna respond yoo, wĩthĩe accident yeekĩka ĩtamina ũkwata nini, no yĩthĩa ene nthĩ mamina kũitwa nũndũ wa kwĩmĩthw'a. Kĩĩ nĩkyo tũtetĩkĩla nthĩnĩ wa matũngũlũ yaitũ. Ĩngĩ maendaa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩmanthe matambya ma kũmantha ngalĩ ya kũthĩnĩkĩa mbanga ithi kana ambulance kĩsionĩ kya Tala. Meweta kana kĩna ũtalo mũnene wa ene nthĩ, na vaa ĩsaoneka ngalĩ ona ĩmwe te ya kũthĩnĩkĩa mathĩna aya. Twambĩĩie ũkoa mathayũ ala twene nũndũ wa kwĩmĩthĩsya kula sya ũnĩ, na nĩna woo mwingĩ mũno vyũ. Na Madam Governor Wavinya Ndeti, taũnenga wiki ĩmwe, vaa Tala ĩtienda ambulance. Tietewa ambulance nũndũ wa kwĩmĩthĩsya Tala ĩnene, na Tala ĩtũĩvaa koti. Ĩndĩ kana mwĩasya ata? Ĩĩ, nĩ kana wĩthĩe kisa ta kyu kyeekĩka vaa, nĩtwambĩthwa tũimina ũmanya. Na ndiwenda ũkũlya Wavinya atĩĩlĩ, wĩa waku Wavinya nĩ mwaũ? Vaa Masakũ district wĩka ata? Nũetha kĩvĩla kĩĩ nĩkĩkũemete. Better to go. Kĩta ũthi. Vai mũndũ ũkũkwĩsũva yu. Vai mũndũ ũkwĩsũva Wavinya ndati Akamba. Kwoou, ethwa ndũtonya ũndũ wathuviwe wĩke, kĩta ũi. Kangundo mũyasya kwĩ ndawa, ũikengela kwĩ ndawa na kũi ndawa. Mũndũ ai oyu kũi kĩndũ. Ona ndawa ya mũthemba ĩvava yĩ. Kwoou ithyĩ tĩenda kyaũ? Tienda thĩna. Kethwa ndwenda ũthũkũma, kwĩ andũ maingĩ, aingĩ menda ũthũkũma. Kwoou resign. Immediately perfect. Kumana na kĩĩ, maenda ngalĩ sya kũthĩnĩa mbanga sya mĩtũkĩ syĩkĩĩthw'e kana syĩthĩwa na ĩvinda ĩseo kana ite mbanangĩku, no kana ithũkũmae vate kweteelwa kana ene nthĩ kũendeea na ũmĩa masyeteele. Ambulance ya Masakũ, tĩw'a ambulance wĩkĩaa 3,000 nĩ kenda ũkekĩa mauta. Tĩenda kwasya ĩĩ nĩ koti yitũ tĩmbwa atĩ yĩva. Wavinya ata ũnenga wiki ĩmwe ũseũvye ambulance isu, na ĩmwe ĩtĩkĩwa mauta, tĩtavw'e ĩtĩkĩae mauta, na tĩivetangwa kaunti ya Masakũ. Nĩmwona andũ ũndũ vameumĩte, mekwia valelũ. Ngavana Wavinya, ndinakwolota we. Nakwĩa atĩĩ, seũvya nzĩa yaku. Seũvya nzĩa yaku. Nũndũ waema ũseũvya nzĩa yaku, Ngai e vamwe naku, na nũkũũtengenesa we Wavinya. Wavinya, Ngai nĩmũtavye we, nũndũ mwanangie mũyenda ũtavw'a. Nyie naũtavya ĩ na kĩkĩo kya Ngai, andũ maitũ mayendeea na kũũmĩa tũyona. Naũtavya ta nĩ mũthũkũmi wa Ngai, nĩ na woo mwingĩ. O tondũ Ana weewie woo, na athi kĩthembeonĩ na woo mwingĩ na akwata mwana. Yu tũenda ũkwata mwana ĩ, wa Ũkamba wa Matũngũlũ na Masakũ, mwana ũkũtũokoa, ũteũtũvinyĩĩa. Nĩtweania. Ĩngĩ mateta kana mbanga nĩsyendee na kwongeleka lelũnĩ ũyũ, na ve waĩlu silikalĩ nene yĩkĩĩthye kana nĩyaamya lelũ ũyũ na kũwaĩlya kwĩthĩwa wĩna maliko maingĩ na kũete ũvĩngĩsĩku. Lelũ nĩwĩsĩ kuma lelũ ũndũ wĩana, ũndũ ũthekevete, na accident yambĩa kĩla mũthenya kũ Urongi. Na kuma Ilovi kũka Tala, kũka va, kũka Athi, nĩmathanzaĩtye lelũ. Je, ithyĩ tĩkekawa ata? Ithyĩ tĩ Akamba ma va? Na kũilye ata ethwa syana sitũ iiũmĩa? Yu nauma oyu mũsyĩ, natavw'a oyu, newa ve kelĩtu kakwa kaũmĩa va. O ĩla vaĩ vata tatonyeka nũndũ keka imwekie tũaĩwei, vai mũndũ wĩva anaũmĩa. Nĩtwĩkwenda lelũ wa kuma Tala ũendete ũthanthaw'e na ũthĩkĩwa bumps vaa Tala Boys. Nĩtwenda bumps vaa Tala Boys. Tiw'o kana matiw'o? Manjaizi nĩmwĩtĩkĩla na kĩu? Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ maũvoo asu ma maandamano mamba ũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tuma ũthyũmũonĩ, na tũkũka ĩngĩ tũkũete maũvoo kĩvathũkany'o. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mango nĩ ĩseo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ ĩseo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokelya na ĩla ngewa nĩkwathĩte ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwavya ĩtheka maũvoo ala maendee kũnyaĩĩkw'a mĩtandaonĩ ma kana we na mwanae nĩmekĩiwe mbĩnĩ na kũsiĩĩwa nthĩ ya Ũngelesa maikonanw'a na ũkwatĩkana na ilovia mbee wa milioni 600, maũvoo ala waelesya maendee kũnyaĩĩkĩtw'a nĩ nthũ syake sya kĩũteti. Aineena kwĩsĩla nzĩa ya simũ kuma nthĩ ya Ũngelesa, Wavinya nĩwakũlya ene nthĩ ma kaunti ya Masaku methĩwe na mũuo na maivũthĩĩsya nzeke ii ayĩkĩthĩsya. nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma Masakũ kana we na mũsyĩ wake me ũsũvĩonĩ na vayĩ thĩna ona ũmwe ũmekũmbĩlĩte. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ maikũlya ene nthĩ maikatate, maikaatĩĩe maũvoo aa ma mĩtandaonĩ. Joseph Kĩtheka yu nũkũtũelesya. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyavyaĩe vaasa ndeto ila syĩendee na ũnyaĩĩka mĩtandaonĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti o ũndũ ũmwe na mwanae ta maendee na ũsiĩĩi wa nthĩ ya Ũingelesa kwa kĩla kĩũwetekana ta kũkwatĩkana na mamilioni ma ilovia ayenda ũsyĩkĩa venginĩ sya nthĩ ĩsu. Nthĩnĩ wa livoti ĩla yasomwa kwa aandĩki ma maũvoo nĩ mũandĩki mũnene wa kaunti Mũya Ndambuki e ovisinĩ wa ngavana vaa Masakũ, nĩumbũla kana ndeto isu ii na ũw'o ona ũmwe, na aa nĩ andũ meenda ũmwanangĩa ĩsyĩtwa ngavana ũũ wa Masakũ, vala waweta kana ta silikalĩ ya Masakũ nĩmekũatĩĩa kĩmĩao na kũĩkĩĩthya ala manaumaniw'e na kũtumbĩthya livoti ĩĩ ya ũvũngũ nĩmosewa matambya mai ma kĩmĩao. Silikalĩ wa Masakũ nĩ ũkwatie ndeto ila iendee na twaosyosa na ũlũngalu ũla syĩ naw'o na ũito ũla syĩ naw'o. Na yu kĩla kya vata nĩ kũmanyĩthya ene nthĩ ma Masakũ kana kũthi na mbee, silikalĩ wa Masakũ kĩtumi ndeto ii nĩ sya kũvaka ĩsyĩtwa ya ngavana wa kaunti yitũ na silikalĩ wa kaunti ya Masakũ ndaka. Nũseo tũnengeleelye ndeto ii, the appropriate agencies, the investigative agencies sya silikalĩ, CID, DCIO, EACC, so on and so forth, nĩ kenda maatĩĩe ndeto ii umĩlo wasyo syumie va, na ũla ũienezete ainenganĩte ena kĩtumi kyaũ? Kĩtumi nũndũ nĩ ndeto iteĩ na mwambĩĩo, na ũla ũsyambĩĩe eĩ na kĩtumi kĩla ũsyambĩĩe. Kavindanĩ kau kwĩsĩla nzĩa ya simũ, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwaleana vaasa na maũvoo aa na kũweta ta nthũ syake sya siasa na ala mekũmwĩw'ĩa woo nũndũ wa ũthũkũmi wake, aikũlya ekali ma kaunti ya Masakũ maikethukĩĩsye ndeto isu, vala wamakũlya mamũkwate mbau na nĩwĩyũmbanĩtye kũmathũkũma o tondũ wamathie. Nĩenda kũmũtavya ĩmwe ĩmwe na mũuo wa ngoo na akili, syĩndũ ii siendee no nzeke tũ. Nĩ nzeke siendee sya andũ. Nyie nĩnĩthũkũmie mũno, na weethĩa andũ aya vai kĩndũ maumya kya maendeeo ala makwa, eka kũthi ũmantha syĩndũ ngũũ imwe ite syakwa, mambĩsye kwonany'a nĩ syakwa, na vala yu nũndũ nĩmaemiwe, mamanthie nzĩa ĩla matonya kũmbananga, mamantha kĩndũ kĩtawa character assassination. Na nĩenda ũmwĩa mwĩ na mũuo, vai kĩndũ ta kĩu. Nĩnĩsĩ mĩao na nĩnĩthũkũmaa through mĩao. Na kũu mũingo, nekalile mbee wa myaka 10 ndasyokete Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo. Kwoou ngewa isu mũkwĩw'a isu no nzeke. Ekanai namo. Na anaũme mamanyie o mbũa, nĩmũlilikana 2013 ũndũ navũĩtwe, 2017 ũndũ navũĩtwe, makasya ona ndi mũsomu. Mpaka serikali ya Uingereza yaandĩka yamea nĩmaekane na ũtumanu ũsu me naw'o, nũndũ nyie nĩnaendie university kũu. Kĩĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ kwenda ũmbananga kĩndunia, lakini andũ makwa ma Masakũ, endeei na ũmboyea. Ta ũla ngũkitwa, nĩũkitwa nũndũ wenyu na ũthũkũmi ũla ĩmũthũkũmĩte. Ma MCA ma kaunti na ala mamũkwataa mbau Ngavana Wavinya Ndeti, matongoew'e nĩ mũnini wa spika Stephen Mwanthi, nĩmaumya ũneeni woo kũla kwĩ nyũmba sya maũvoo me nza wa mbunge ĩno ya kaunti ya Masakũ. Mayumanĩa ndeto ii vala menda onthe ala meũnyaĩĩkya ndeto isu sya ũvũngũ maekane nasyo, maiweta ngavana ta ũneenza kĩũthũkũmi na asyokethya eĩtha ĩivingwa mĩlati mingĩ ya maendeeo ĩla yĩthĩĩtwe yĩendee. Lakini kwa oyu andũ ma Masakũ meenda maendeeo, mapost maendeeo moo, ngavana apost maendeeo make, nĩ kenda wĩthĩe no tũvathũkany'e ũla ũkwete kwĩka kĩla mwene nthĩ ũnũkwenda nĩ kyaũ. Vai vandũ ũkua mbesa isu wĩw'a siiwetwa kwa mitandao, ũkakĩlya airport ona ĩmwe ndunianĩ ĩno. Kĩndũ kya kelĩ, twĩ na Kenyan ambassador nthĩ ĩsu ya UK. Tĩina statement tũnaona katika news kana our ambassador ũla wĩ ku wa Kenya ũla wĩ UK aumĩtye akasya vena state officer mũkwate. Governor nĩ state officer. So nĩkĩ tũtanew'a ona statement kuma Ministry of Foreign Affairs? Ĩyũmĩĩsyei nũndũ governor ena andũ ma Masakũ, na ndi andũ ma Masakũ. Mũikethukĩĩsye propaganda isu syĩkũenezwa kũu na avisanĩ ma gavana. Joseph Itheka ngilivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Nzama ya mbunge ya mwanya wa silikalĩ sya mũtiũko, Devolution and Intergovernmental Relations Committee, nĩvanĩĩe kũtwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na mwĩki mũnene wa masavu ma mwene nthĩ, Auditor General, vamwe na mũũngamĩi wa budget kana Controller of Budget, kũneenanĩsya waĩlu na vata wa silikalĩ ya kaunti kwĩthĩwa na kaunti mbingĩ nĩ kana kũtw'ĩĩka maũthũkũmi amwe ma sekita sya vata sya ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaunti. Nzama ĩĩ ĩla yakomana na ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, nĩyaweta veĩthĩwa vata wa ũneenany'a na maovisi aa elĩ kũĩkĩĩthya wĩthĩanu wa kaunti ii sya vengi nĩwakunĩkĩlwa ũndũ vaĩlĩte na ũthũkũmi ũũ kũĩmĩwa nesa kĩ-mĩao. Benjamin. Mbunge ya Senate ĩvanĩĩe kwĩta nzama ingĩ, Auditor General vamwe na Controller of Budget, no kana kũsũanĩa vata wa silikalĩ sya kaunti kwĩthĩwa na kaunti mbingĩ sya kũũngamĩa ũthũkũmi imwe sya sektanĩ sya vata, ta ũiiti na ũũngamĩi wa masivitalĩ, vamwe na masukulu ma kĩũvundi ala me ungu wa silikalĩ sya kaunti. Ũneenany'a ũla waĩle ũkũnya silikalĩ sya kaunti kwĩsĩla nzama yoo ya magavana. We are relying on a report from the COP saying that they cannot audit because counties have numerous accounts. And as a result, we were asking ourselves, why should the counties have many accounts? But now that we are seeing it's a necessity, most of them, then we have to report back. And we have to call her back again to guide the counties. So what we need to do actually is actually to call back again the COB and the Auditor General to give us a guideline on how best all these accounts can be managed. Or they have to give a direction, and unless they want to change the PVM Act. Those governors who came before us said there is no single county who has three accounts or four accounts or five because of the health centers and the dispensaries. And now I stand to agree with them because what they are saying is right. All the dispensaries need to have their own account. Then the question to ask would be, if COB, you are saying you cannot look at 300 accounts in a single county. Yes. So what are you telling the counties to do? Not to open accounts? What are you telling them to do? That they can collect money and put in the pocket and then go and do what? Yeah. So, I mean, that would be an interesting conversation. And if it means then changing the law, then that's why we are here. That's what we do. One of the biggest challenges that I'm finding with a lot of these institutions in government is that they forget that one of the things they should be doing with the Senate in Parliament is to seek legislative intervention on the operations. So if they find it very, very difficult to audit these accounts, then they can propose a legislative intervention to make the work easier and legal for them. This is an area where some discussion needs to be held together with the Controller of Budget, the auditor, the senators, and even the governors in the context of Council of Governors, so that we see how do we do these things. Because some of the laws, like the one we are citing, is 2015. Nzama ya Seneti ya maũndũ ma silikalĩ sya kaũntĩ nĩyakomana na ngavana wa Kitui, Ndakĩtalĩ Julius Makau Malombe, kwĩ ũmũnthĩ kũneenanĩsya ĩũlũ wa wingĩ wa kaũntĩ sektanĩ ii, vala seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enock Kĩoo Wambua waweta ũthũkũmi wa mũnene wa budget nĩwaĩle ũkunĩkĩlwa mũno. Aiweta vena wendi ovisi ũũ ũkonw'e nthĩnĩ wa syĩkalo sya nzama ĩno. You know, there is now a new policy under Treasury that hospitals and health facilities in counties will now be audited separately as entities, not as departments within the executive. And what has happened is that they have done a sample of 15 counties. And I am aware that Kitui is actually one of the counties where the pilot audit has happened. And that's a matter that is live before the County Public Investments Committee. Chair, there is serious oversight on the side of the Controller of Budgets in the report that was tabled to you. And next time, Chair, I'll also advise, I mean, as a friend of the committee, if you allow me, that maybe the next time that you are dealing with audit questions from whichever unit of government, then the people who carried out that audit should be part of the meeting. Kaunti ya Kitui yĩna mbee wa akaunti 300 sya masivitalĩ, akaunti ingĩ sya vengi 40 sya masukulu ma kĩũvundi, ingĩ 15 sya kũũngamĩa maũtethyo na mĩsaada kuma kwa makundi kĩvathũkany'o, akaunti ya kũũngamĩa koti wa kaunti. Ngavana wa Kitui, Ndakĩtalĩ Julius Malombe, nĩwetete ayĩweta akaunti ii mbingĩ sya vengi ithũimawa nĩ Auditor General kĩla ĩmwe yĩyĩũngamĩe, na syonthe syavingũiwe kĩ-mĩao. Mr. Chairman, we have 20 accounts held at the Central Bank of Kenya. 20. 20 accounts. We have the CRF account, we have development account, we have recurrent account, development account, and then the other 16 are program accounts. I can narrate all of them, but a few of them, the programs have ended, we only need to close them. If we look at what the governor has told us, he has got 390 plus account. The reason why the health facility accounts are many is because Kitui has the highest number of health facilities in the Republic of Kenya, 308. If you tabulate the 47 counties and ask yourself how many health facilities they have, they are not as many. And therefore, because it's important to have an account per facility, an account per TVET, inevitably they will be high. Kitui is large in terms of area. It also has a very sizable population, and that partly informs why so many accounts. Now, we'll give you benefit of doubt. You will appear again. We want you to give us a full list of all the accounts. All. Even let them be even 500, it's no problem. You'll tell us why you have 500. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, ene nthĩ kuma kĩlio mbungenĩ kya Masinga nĩmaumya ũkany'o kũla kwĩ mũmbunge woo Joshua Mbithi Mwalyo kwĩvetangana na ũteti wa kũmũvũa ngavana Wavinya Ndeti maitũla mũtĩ ũtongoi wake kwa kĩla meũweta ta mawĩanĩsye na mayĩũtambũa. Ene nthĩ aa measya kana Mwalyo avalũkile kavindanĩ kala wakũnie kula kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa Finance Bill na kũmwenda athũkũme na Mũsumbĩ Doctor William Ruto ayĩvetanga vala ve ngavana Wavinya Ndeti kũthũkũma na ala ũkwenda. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũmbano, ene nthĩ aya kuma kĩlio mbungenĩ kya Masinga nĩmaumie ũkany'o kũla kwĩ mũmbunge woo Joshua Mbithi Mwalyo, maimwenda evathane na ũteti wa kũmũvũa ngavana wa kaunti ĩno ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, na vala matũla mũtĩ ũtongoi wa mũseũvya ũyũ wa mĩao kwa kĩla meũweta ta wamatianĩisye. Nĩnaĩ mũthũkũmi yake taemu wa mbee ovisinĩ wake, na taemu wa kelĩ ĩla noonie akeũka nevetanga Mwalyonĩ. Mwalyo nĩwe wandwaie timũnĩ ya Wavinya Ndeti, na ambĩa mũtongoi ũla mũseo e vaa ve Wavinya. Nĩseng'a Mwalyo aitw'ĩka Wavinya nũthũkie nake we watũtwaie vo. Mene ũla ũthũkie nũũ, nũndũ mũndũ ũla twonie aitw'ĩka nesa nĩ mama. Mwalyo ndũthũkie mũno, na ndũtw'ĩkie andũ ma Masinga o na maina wĩa waku. Ndũkwate nzĩa wĩnũke, etha kwaku wĩ Mavoko ndũi Mavoko. Ĩlea ũthike andũ ma Masinga, ũyũ ũkathike andũ ma Mavoko. Ithyĩ ma Masinga no twĩ na vata naku, tũi na wĩa waku, wĩa waku Masinga e mũthelu. Enda wĩkale Mavoko, na ũyeteela kula syaku Mavoko. Ithyĩ kula sitũ Mwalyonĩ siivo. Mavinda onthe ala twĩkalĩte na ngavana ũsu myaka ĩlĩ, nũwĩthĩĩtwe aitũvikĩa, nĩtwĩthĩĩtwe tũineenany'a nake, nĩwĩthĩĩtwe aitwĩthukĩĩsya, lakini ũvoo ũla wĩthĩĩtwe ũikũna siasa ĩũlũ wa kũvũa ngavana witũ, na kũvũa atongoi ala methĩĩtwe maitũtethya, na ala metĩkĩlĩte kũendany'a na andũ ala me nthĩ woo, na ala mamasakũie. Aya meweta Mwalyo ta ũminĩte na ũvalũka nthĩnĩ wa ũtongoi wake, kũu maiweta ta matamwonaa mũyumbe ũyũ, na vala mamwenda athũkũme na Mũsumbĩ William Ruto o tondũ wasakũie ĩtina wa kũkũnĩa mũtalatala wa Finance Bill na kũũvĩtũkya. Mwalyo wela ũnaendie vaaya wakũna yes, kĩla ũtũeteie nĩ kyaũ? Ũũkĩte ũtũmina vyũ ũtũvalũke, lakini naku nĩtũtia tamanyana, twĩthĩane oku mĩtandaonĩ. Gen Z we, ĩla ndũkesa wetha we, ndũkesa ũka kwitũ. Tafadhali, enda wĩkale vaaya. Wo ũnatũtie, ũnathi kwĩkala. Ithyĩ tũina wĩa waku. Na ithyĩ ũndũ ũla tũkwetye, tũikwetye wĩa wa siasa. Nĩtwakũnie siasa na twakwata atongoi. Nĩendaa kwĩa Mheshimiwa Mwalyo, nũnaendie Mavoko ananeenea mama, kana aneenea ngavana. Ĩndĩ ngĩmwĩa Mheshimiwa Mwalyo, nũndũ nũnakũnie yes, nĩkũlya andũ a Masinga matwie, yu atũmbene, Masinga nĩyũkie yonthe, na tũtwie tũnenga kĩndũ kĩtawa mathaio, nĩo manengawe mũndũ alewa, kana mwĩthĩa ata? Ene nthĩ aya meweta maendeeo ala methĩĩtwe maikwata nĩ kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, ĩndĩ mayonaa wĩa wake. Nĩenda kũmũkany'a Mheshimiwa Mwalyo aumane na sivitalĩ wa Ndithinĩ. Nĩtweekie kĩla kyatonyeka, na twakũlilye ngavana witũ Wavinya Ndeti atwakĩe sivitalĩ, na nĩwendete kwĩanĩsya ndeto ila twamũkũlilye. Kwoou, wĩtha wĩ ũkany'o kwa Mheshimiwa Mwalyo aumane na sivitalĩ wa Ndithinĩ. Na kĩvĩla kya MP, theeva, ve kĩvĩla ithyĩ tũtwĩsĩ kĩte na ene, o na waĩlaĩtya kĩvĩla kya watchman. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na nĩ maũvoo asu ma Mũsaũ nĩmo tũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ ũngĩ mũkuvĩ nĩtũkĩte. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu yaĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Twĩsonga na mbee, ayumbe 14 kuma ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ ngalĩko ya wumĩlonĩ wa sua nĩmamũkwata mbau minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, kũtw'ĩka mũneeni woo. Atongoi aa kuma Embu, Meru na Tharaka Nithi measya Kindiki ethĩwa mũkwatanĩthya wa maũndũ ma ũtongoi maũndũnĩ ala makonetye ĩlembeta yĩĩ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tonga Murugara, Member of Parliament of Tharaka, Madam and our senior. As the legislators from Mount Kenya East, and on behalf of our people, we have unanimously agreed that the link between us and the executive is Professor Kithure Kindiki. Mount Kenya East is on the rise. Mount Kenya East is on the rise. As a region, we have come of age and wish to henceforth canvass development matters affecting our people as a distinct entity. Our employment, we extend our deepest appreciation to His Excellency the President William Ruto for the many job opportunities already extended to our region. We further request that the future opportunities for employment to be extended to our people. As leaders, we remain committed to ensuring the development of Mount Kenya East. Our people deserve nothing less. We take this opportunity to sincerely thank His Excellency the President William Samoei Ruto for recently appointing three cabinet secretaries from our region, namely the Right Honorable Justin Muturi, Professor Kithure Kindiki, and Engineer Eric Mugaa. These three appointments reflect the trust and recognition the President has placed on Mount Kenya East, and we are grateful for the opportunity to serve in the national leadership. We acknowledge the need for a strong linkage with the executive to fast-track our region priorities. Of Maara constituency in Tharaka Nithi County. Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu nĩwenda silikalĩ yathũke mbesa sya capitation masukulunĩ kũtetheesya kũmina amwe ma maũmũ ala mekũmbĩlĩte masukulu. Kimilu aneena ũũ kyathĩnĩ kya kũnengana soko nzaũ ya Mũtũlanĩ wadinĩ ya Kee kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti. Caleb. Akĩneenea ĩkomanonĩ yĩĩ ĩsesonĩ ya kũnengane waki wa soko nzaũ kũya Mũtũlanĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti, mũyumbe Joshua Kimilu mbee nĩwendaa asyai kũneenany'a na syana syoo na kũsielewa vamwe na kũsyĩtaa. Na ũu wĩũka ĩtina wa Makueni mbike ya vau kũandĩkĩthya sukulu 11 na ila iminĩte na kũvya nĩ mwaki. Nĩwenda silikalĩ kwathũkĩa mbesa sya capitation kũtetheesya atongoi ma masukulu kũmina na amwe ma mathĩna ala menda mbesa masukulunĩ na ala matonya ĩthwa makĩothotheea ĩvyũvĩ ya syana kwenda kwananga kana kũvĩvya masukulu. Wazazi, tuongee na watoto wetu. Kama vile wengi wamesema, hatutaki kuona watoto wakichoma mashule. Hatutaki kuona shida zikiendelea katika mashule zetu. Kwa sababu tukiendelea kupoteza mashule zetu, wazazi ndio wataingia kwa mfuko. And we want to ask the national government, kupitia kwa president, we want the money for the schools to be dispatched. Sote situme mashule. Ndio walimu wakuwe na wakati mzuri. Kwa sababu kuko mashule iko na shida. Tunataka pesa hiyo, capitation, ipelekwe shule, ndio mashule ikuwe stable. Kwa sababu wazazi wako na shida. Tuko na shida ya pesa. Kwanza hakukunyesha mzuri, hatuna chakula. Kwa hivyo tunataka shule ipewe ndio walimu waache kufukuza wanafunzi, wanafunzi kwanza wasome. Tukiwaongeza ile kidogo, tunaongeza ya bursary, wakipewa ile pesa ya shule, at least watoto waweze kukaa shule. Ũneeni wa Kimilu nĩwakwatwa mbau nĩ minista mũvĩanĩ wa silikalĩ sya mũtiũko silikalĩnĩ wa kaunti ya Makueni, Japheth Mang'oka, ũla wendaa asyai kũtaa syana nũndũ yĩla masukulu mavya, asyai nĩmo mavikĩaa na kũĩva ngalama. Yu twĩ na sukulu 11 sya Makueni ila mbĩvye. Na wasisya list, mattresses, blankets, masandũkũ na itanda. Na hiyo gharama yote inarudi kwenu. Tũvoyei syana sitũ na silikalĩ witũ, tujaribu tufanye ile inawezekana. Na tũiendeea na ũvoya. Nũndũ yu keka syĩndũ isu syĩ Nyeri syĩ kũũ kwitũ, ĩtha yĩ ĩvũu ĩnene mũno. Na nĩ ĩvũu ĩnene mũno, even ona ivĩte naku. Kwa sababu when you talk about 40 unaccounted plus syana, we waya mũsyai ũsu ata? Wamwĩa ata? Basi. Nafikia hiyo lazima tusaidiane na Bwana Kimilu at the national level. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Wĩtano nĩ waumw'a kwĩ silikalĩ kũandĩka alimũ ma kwĩana masukulunĩ ma andũ aima ala mena mea ma kũendeesya kĩsomo kyoo ta nzĩa ya kũkĩlya kĩsomo kĩĩ kya andũ aima. Kwĩanana na Franklin Karanja, ũla nĩ director wa kĩsomo kya andũ aima kauntinĩ ya Mombasa, nĩvethĩĩtwe na ũnyivu wa alimũ masukulunĩ aa, vala wakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kũmaandĩka alimũ ma kwĩana ũu w'oka kavindanĩ kala makwatĩanĩa na nthĩ syonthe kũtanĩa mũthenya wa kũmanya kũsoma na kũandĩka, kyathĩ kĩla kyatwaĩwe wadinĩ ya Port Reitz sub-kauntinĩ ya Changamwe, kauntinĩ ya Mombasa. Wĩtano ũũ ũyumw'a kwĩ ene nthĩ maeke kũmavathũla andũ aima ala menda kũsyoka kũendeesya kĩsomo kyoo. Angelina. Aneenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa kũsoma na kũandĩka, Franklin Karanja, na ũla nĩ director wa kĩsomo kya andũ aima kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nĩwĩthĩĩtwe ũyĩkũmbĩlwa nĩ ũnyivu wa alimũ, vala wakũlya silikalĩ kũmaandĩka alimũ ma kwĩana nĩ kana kwaĩlya kĩsomo kĩĩ. Changamoto kubwa ambayo tuna nini, ambayo sisi kama idara tunapata wakati huu ni changamoto ya walimu ama wale ambao tunaita facilitators or instructors. Hii idadi kila mwaka inaenda ikipungua, kwa sababu mwanzo kama wafanyikazi wa serikali wakishahitimu ile miaka 60, inabidi watoke kazini na waende nyumbani. Sana sana utakuta ya kwamba hawa ambao wanatoka kwenye mfumo wa serikali, hatupati ile nafasi ya kuweza kuwa replace haraka inawezekanavyo. Kwa hivyo utakuta labda mwalimu akitoka, basi ndio inakuwa mwisho wa hilo dara. Resources huwa ni changamoto. Madarasa yetu haina vifaa vya kutosha. Pia tena narudi tu hapo, serikali kitukumbuke kwa hivi vifaa vya madarasani ambavyo vitawezesha wanafunzi wapate elimu bora, sio bora elimu. Karanja nĩwaweta kana amanyĩw'a mbee wa 2,300 kwa kĩlungu kya mwaka ũmwe nĩmo meyandĩkĩthisye na masomo ma andũ aima vaa kauntinĩ ya Mombasa, vala amwe makwĩkwatĩwa kwĩkalĩla mũtiani wa kĩlasi kya Form 4 mwakanĩ ũũ, vala yu ene nthĩ makũlw'a maikavũthĩĩsye kana kũmavatha andũ ala makũsyoka masukulunĩ kũendeesya kĩsomo kyoo. Sherehe hii kwa ufupi ni ya kwamba tunatathmini katika kipindi cha mwaka mzima ni nini tumeweza kufanya kama idara, na tumeweza kufurahia kwamba katika idara hii yetu ya elimu endelezi ama elimu ya watu wazima tumeweza kuvutia wanakisomo karibu 2,300 ambao wamejisajili katika kipindi hicho cha mwaka mzima. Ese, tuwache mambo ya stigma ya kujiuliza watu wataniona namna gani. Tujitokeze kwa wingi, turudi madarasani tusome. O na wĩ o vo, nzama ya kũandĩka alimũ sub-kauntinĩ ya Changamwe nĩyathana kũmakwata mbau alimũ na aũngamĩi ma sukulu sya andũ aima nĩ kana mavikĩĩe kũkĩlya kĩsomo. Wale ambao watakuwa instructors waweze pia nao wamekuwa trained. Wakishakuwa trained, wataweza kufundisha hawa wanafunzi katika yale mirengo ile ambayo inakuwa inahitajika. Katika elimu ambayo tunajua tulikuwa na 844, sasa 844, it is phasing out. Na nina imani na mtazamo kwamba the system of education is going to come up with a system which is going to incorporate all these people who, because of one reason or another, they dropped out even during the 844, so that they can be able to come back and be able to actualize the talent and the various skills which they need in this 21st century. Kama idara ya NGAO, National Government Administration Officers, tunapeana support sana. We support the Department of Adult Education to achieve their mandate. We support them by encouraging the community to go to school. You are aware we are also taking care of the 100% transition in primary, in junior secondary, and even in the senior secondary, to make sure that we have all our children are in school, despite the challenges that we are facing. Tunahakikisha na kila wakati tunahamasisha jamii warudishe watoto wawe kwa shule. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ yake nĩyumĩte kũvetanga iseki na kũĩkĩĩthya Akenya nĩmakwata mawĩkalo maseo. Ruto easya kĩĩ kĩvikĩĩwa kwĩsĩla mũvangonĩ wa silikalĩ wa Affordable Housing Plan, ũla nĩ mũsingi mũnene nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Haya, nitasukumana na hawa. Natoka hapa Nandi, Mister President, wallahi, mimi nashukuru huu mradi, lakini usiniache hivi. Hapa sasa tutawapatia nafasi ya kuwa home owners. Nyinyi mtakuwa wenyeji hapa. Tunaelewana jameni? Na mbali na hii mradi ambayo inaendelea hapa, tuko na mradi phase 2 ambayo itaanza ndani ya siku 90 hapa Kibera. Nyumba zingine tunafanyia evaluation 15,000. Hapa kwenu hapa tunaanzisha project kama hii mara mbili ya hii ambayo iko hapa, nyumba 15,000, na tunahitaji vijana zaidi ya 15,000 wengine wakuje hapa wafanye kazi. Nia yetu ni kubadilisha hii Kibera. Hii Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate. Nyinyi mnanielewa jameni? Hii Kibera itabadilika kuwa slum, itakuwa estate. Na hii ndio mpango tumeweka hapa. Tunaelewana jameni? Mi nauliza nyinyi vijana wa hapa Kibera, mko tayari ama mko tayari? Mko tayari? Phase 2 inaanza hapa hivi karibuni. 15,000 units will be starting here shortly. Ndio vijana wengi wapate ajira na tubadilishe Kibera, badala ya kuwa slum iwe ni estate ambayo wananchi wanaweza kukaa. Hapa. Nzama ya ngwatanĩo ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa ĩlembeta ya Africa wumĩlonĩ wa syũa, Iyala Kanini Kega, nĩyathyũũka kũla kũkatwaĩw'a mathaũ ma 14 ma East Africa Inter-Parliamentary Games kauntinĩ ya Mombasa. Nzama ĩĩ yu yasya maũmbanĩsyo aa ma mathaũ aa ala makatwaĩw'a matukũ 6 kũvika 8 mweinĩ wa 12 mwakanĩ ũũ nĩmaendee nesa, vala Kanini Kega wasya mathaũ aa makathaũkwa nĩ mbunge syonthe sya Africa ya wumĩlonĩ wa syũa. We are looking at the facilities of the various institutions to see whether they are conforming to the standards, the bare minimum that we expect. You know, of course, there are set particular set standards. If it is a football pitch, it must meet a certain specification. If it is a golf course, it must meet certain specifications. If it's a running track, it must meet some specifics. So at the end of the day, because we are here up to Friday, by the end of our tour, we'll have assessed to see whether Kenya is ready to host those games. And of course, if they are not ready, then definitely it goes to another country. But I don't believe that Kenya will not be ready for these games because it comes with so many other good things for the country. Niseme hivi, kama host na chairman Bunge Sports Club, tuko tayari kabisa kabisa, tayari kuhost hizi games. Tumekubaliana pia na governor ambaye tumepatana na yeye two times, mikutano mbili, na pia county government ya Mombasa ime make certain commitments ya kusaidia pia mambo ya publicity, mambo ya accessibility, mambo ya vile wageni hao wataweza kupata security wakisaidiwa na wale national government. Pia county government ina donate part of its force ndio iweze kusaidia clearance during wakati tuna host hawa viongozi kutoka nchi tofauti tofauti. Tũiminũkĩlya, timu wa mũvĩla wa maaũ The Junior Starlets nĩmalika mũthenyanĩ wa thanthatũ wa ĩseso ya kũkota malenyũ kĩwanzanĩ kya Kasarani Annex mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ĩseso yĩĩ nĩ ya kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma 2024 FIFA Under 17 Women's World Cup ĩla ĩkatwaĩw'a kũya Dominican Republic maithaũka ĩthaũ ya kĩũnyanya na Ulinzi Starlets. Mood ya wasee iko juu. Naona kila mtu anafight, anafight ya namba. Sisi kama team tunajiaminia from the start venye tulianza. Tuko na same same spirit. Tunajua tukifika huko pia tunaenda kugive our best na tunajua tunaweza. Mimi maybe tuseme hiyo World Cup venye tunaenda hivyo, maybe tucheze na England. Mi najua niko na opportunities mob. Naweza pata clubs huko outside country na itakuwa poa sana. Kwangu imekuwa poa, mi nimeenjoy game. Mi bado ni mdogo, yes, but mi nikiwa mkubwa na hope nitaenda kuchezea teams za majuu. Nĩtwamina, nĩtawa Stephen Mwema, ũũ mwene etawa Teresia Mwende, aũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Twĩthi saa 3:30, nĩtũkũka.